Stop playing, oh. Magician. Omo guys, omo like, omo this one choke, this video choke. I no wan just talk much for this video. Make una just carry una eye watch this video. As you dey watch this video, just drop your comment, share this video. Wàhálà, wàhálà, rí pàtó àti kó sáwọn kọlu. All right, ladies and gentlemen, you all know it's your favorite homeboy, Dizon Rex. Omo, today matter choke o. Una know who I stand here with now. It's still Christy. Christy carry complaint come meet me say the guy wey I met with her for blind date off camera, say the guy no dey do well. So since everything don always dey on camera, so I come say make I bring am again, make una hear from her herself. Then make una give us suggestion how we go handle this issue. So Christy, wetin sup again? Okay. Alright. That guy wey give me sha. I no talk say the guy na bad person, but the guy wey link me up together. And he dey make me come, and I don't know why. We go dey knack, dey knack, dey knack, but e no dey come. But him fit call like three times, four times a day, but me no dey come. So I think that time, he make me come meet you because na you link me up with the guy. You, I say make I come meet you. I don't know why me I no dey fit come. Wait oh, I wan know something. You dey try to tell me now say since when I link you up with that guy, say he no dey knack you well, make you come. Like, I no talk say the guy sabi knack oh. The guy sabi knack. No man, I no go lie. I no go spoil person name. The guy sabi knack, but he no dey make me come. But him fit come like three times, four times. So but he no dey make me come. The problem now for the relationship be say he no dey make you come. I no dey come. So na the problem be that oh. I go dey date guy wey no dey make me come, but go dey knack like almost every single hour. I go dey knack, but he no dey make. Abeg no. I just say make me come meet you, make you know now you wan take find solution. Why then your fan go fit find solution to the problem? Or I go meet my doctor. I no even know. I bet only one guy don knack me for this life wey I don come. Only one guy. And me and the guy no dey again. Because the guy been go cheat, so I can't leave the guy. I wish I could even manage the guy. So now if you see that guy now, you go still knack the guy again? I go knack am one time, he make me come, you understand? Me, I clearly just make me come, but I go still leave am. So you no fit dey with guy wey no fit satisfy you? No, now you have to make me come now, because na wetin make the relationship dey grow be that thing. Abeg, before I continue again, abeg, Christy, no vex. Help me take 360 for my viewers, make dem see again. Okay. Stop playing, oh. But this one now don dey shake different from the previous ones, oh. I swear, oh, I don't know why, yo. Don't know why. But I dey learn, you know say now I dey learn how to twerk. Ma, oh yeah, now if I say make you twerk for me now, how e go be? Omo Christy, you lazy, oh. You lazy, oh. I dey learn am now. So now, make we go back to the guy matter. Okay. So now, wetin you really want me make I do? You want make I give you another person or how? Either you give me another person, or you find the solution, because na you link me up with the guy. But you don dey with this guy now. You no feel say you go feel bad as you don come now for this matter? Because me, I call am, he no take my call. Now I say, oh yeah, now make we shoot the matter. Maybe he dey vex for me. Me, I don't know. If you like me vex, you no like me leave. I say make me come tell you, because the thing don dey too much now. At least I know say I dey try, I dey do the guy well. I dey try, I dey put, I dey give her 69. I dey give her all the style wey I know say I sabi. But he no dey make me come. Wetin make me no dey come? Shey mean say Igbola no fit make person come? Wetin happen? Me, I wan know. Na that only that one me wan know. Ah. So, okay, you know wetin go sup? Let's cut this short. I just want to see you guys comment on the comment section. Give us solution. You say? Solution. Just give us solution to this problem. If I don't know, I no dey come. This me, I just big. No, I no dey come. Only one guy for this life, na him me, na him make me come. Hey God. Till now, I never fit come. All the guys, I just dey go, just do come, boy, go dey call, dey shake. Dey shake like Ogbaje. Me no dey come. Me, I wan come. You want? I wan come. Ah. All right, guys, just drop your opinion in the comment section and tell me what you think.